Il était une fois une jeune fille. Il était une fois un jeune homme. Un jeune homme d'une grande beauté. Il portait le nom de Martin. Non. Antoine. Non, André. Non. Charles. Il était une fois un jeune homme d'une grande beauté. Il portait le nom évocateur de ventre de mouche. Ventre de mouche, car ses yeux possédaient les reflets chatoyants d'une mouche poignardée par le soleil. Ce jeune homme se comportait comme un jeune homme. Ce qu'il ne savait pas, c'est qu'il était en réalité un oignon. Quoi, un vulgaire oignon! Un jour, une jeune fille aperçoit Ventre de mouche. Elle tombe amoureuse de lui fait la cour et finit par obtenir ce qu'elle convoite. Un baiser profond. Gabi! T'as encore verrouillé ta porte! Je me demande bien qu'est-ce que tu fais enfermé dans ta chambre. Tu le sais! C'est pas normal pour une jeune fille de ton âge de passer son temps enfermée dans sa chambre. Le jour de ta fête en plus! Est-ce qu'une jeune fille de mon âge peut être normale? Ton amie Léa est en bas. Elle t'attend au salon. Mais c'est plus mon amie! Elle t'a apporté un cadeau! Je veux pas! T'es vraiment désagréable, Gabi! Tu pourrais faire un effort pour le jour de ta fête! Pourquoi faut-il que je fasse des efforts? Ah, tu m'énerves quand tu parles comme ça! Descends tout de suite, là! C'est pas payé de faire attendre Léon! Si lui t'attend 2 minutes, je termine une phrase! Ah, toi, putain, phrase! Un jour, une jeune fille aperçoit Ventre de mouche. Elle tombe amoureuse de lui fait la cour et finit par obtenir ce qu'elle convoite. Un baiser profond. La jeune fille découvre alors qu'elle a fait la cour à un oignon. Elle prend ses jambes à son cou et va se rincer la bouche dans l'eau glacée d'une source. Ventre de mouche ne desserre plus les lèvres. Il tombe malade. Non, il décide de se... Non, c'est pas ça. Ventre de mouche ne desserre plus les lèvres et se laisse mourir de faim. C'est ça. Et après, un paysan le trouve, non, découvre son corps près d'une souche, l'enterre dans son jardin. Oh, il fait très froid cette année-là. La neige recouvre tous les champs. Au printemps, le paysan s'étonne de voir son jardin plus beau que jamais. Bien avant le temps des récoltes, il ramasse ses patates, ses choux et ses oignons et les apporte tout joyeux à sa femme pour qu'elle prépare une bonne soupe. Quand sa femme tranche les oignons, une odeur de rose s'en échappe. Des larmes de joie mouillent ses yeux. Plus elle tranche les oignons, plus la femme du paysan rit de bonheur. Depuis ce jour, au lieu d'empester le chou bouilli, la maison du paysan exhale un parfum de rose. Un parfum